Ito munangal daw ti Lunes itaabulan ti Nobyembre. Nagkaykaysa manen dagiti empleyado ti gobyerno probinsyal ken naduma-duma ang national agencies para iti flag raising ceremony. Dinakamat ni Governor Takit Bersamin ti panakairawar ti nabatbati pay apondo para kadagiti farmers, indigent ken scholarship program. Inkarina pay asimpain na ti budget ti probinsya para ti umay atawen ken maikantinayon a development fund dagiti aplan municipalities. So from now on, adda scholarship nga may ruwar na lakil mata kwarta, adamot para indigent. So kita nyo na po nun niya ti may submit nyo nagnagan, adda pay mat para farmers. Ag-submit ka ti nagnagan ti farmers, takitaan niya po guloy. No nga naikan, tirat yung tawon may kan. Katala ti bagak kada kayo. Masapol nga sagrapan nyo ti kwarta ti probinsya ti Abra. Takitaan tayo nga no awan ni gobernador, awan ni Flora Agsweldo da. So nga di department heads, no yan to di kapanunutan da. I-share nanto kada kami, tawan ti mabati pinagsweldo. Agigiddan tagsweldo apo. Personalmet nga inawat ni Bangged Mayor Pup Cardenas ti 4 million pesos check manipod iti provincial government ana iranta para iti trash compactor. Dakel nga tulong dito para iti panakaitultuloy ti environmental management program iti munisipyo nga Bangged. Indatagmet ti Department of Agriculture testado ti production ti probinsya, seknan ti bagas, mais, nateng ken poultry products, ken dagiti na duma-duma a programa da amang tedtulong kadagiti mannalon. Inyawis dati pa nagrehistro dagiti mannalon asaan pay a rehistrado ti RSBSA. Abra was allocated with 278.4 million pesos. Included na po dito yung farm to market road. For next year, that farm to market road was already transferred to the Department of Agriculture. Kasi yung dating farm to market road na in-implement ng DA ay babalik na naman sa DA. Nang rugimeten nga gawa ti Department of Science and Technology Abra ti aplikasyon para iti scholarship program iti ahensya. Nakalukat daytoy para kadagiti grade 12 students kanito November 21 ti maudingal daw ti panagawat ti aplikasyon. Agpadamet ang napadayawan iti ili titineg, ken tubo, iti babaen ti Local Legislative Awards wano LLA, manipod DILG, PCL ken VMLP, amang rekognisar iti outstanding performance dagiti Sanggunians. Nakaawat met ti cash prize dagiti na bigbig anangabak ti amateur ken professional category iti Taras sa Abra Tourism Photo Contest. Jessica Boreta, Balitang Solid North.